Ehm, madonna ragazzi, non c'è, non c'è fa Salve a tutti ragazzi, sono sempre io, Mento E benvenuti nel mio nuovo video con la Giulia Siamo qui come potete vedere con la rischia e il gusto Hanno fatto altri 18 gusti, 9 buoni e 9 cattivi E noi siamo qui di domenica mattina, 10.32, a mangiare questo schifo E provarle, sai cosa manca? L'acqua, l'acqua è importante Andri, valla prende, adesso qua vi faccio vedere sua sorella che scende alle scale No, no, saluta Ciao Sì, sì, sistemati, sistemati, amore Che tre ore che hai iniziato, io sono qui che Oddio, devo mettermi, scusate, ero fuori di... devi dirmelo E come l'altra volta avevamo usato, che gioco avevamo usato Tabù Ma che cacchio dici Era tabù Era tabù, vero, era tabù Mentre oggi usiamo un quiz, un quiz box dell'universo Quindi ci faremo delle domande, chi risponde male Pesca la caramellina E se arriva a 20 punti, il primo che arriva a 20 punti ovviamente perde Guardate ragazzi, si sente un odore che... Ma, no, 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 no Senti che roba No raga, senti che roba Ehi da Facciamo sasso-carta-forbici per sapere chi comincia a fare domande Sasso-carta-forbici Ah, ma forca puttana Cominciate a farle domande Ma l'abbiamo fatta la quarta Che cosa inviò alla Terra del Satellite Explorer 6? Allora, cartoline Musica cosmica Meteoriti Immagini meteorologiche Immagini meteorologiche? E' sbagliato Nooo Non è vero Ma come? Cosa gli hai inviato? E' giusto? Ma sì Gira la ruota, bevi Sapone grasso O mirtillo di montagna Bella Magna Sono giapponese No Cosa? La mirtilla Quante volte gli anelli di Saturno diventano invisibili alla Terra? Due anni Sette anni Quattordese anni Ventuno anni Non so Vabbè Questa è impossibile Quattordici Così Stavo presa a casa Porca cara Veramente Porca puttana Vomito puzzolente O tropical lime Era gialla Così indolore Gialla via Tropical lime Ma andiamo Vedi così Di estinto Due Due punti Qua segno i punti Alla fine ve lo faccio vedere Cioè però Non sapere bere A 21 anni Non me l'ha mai insegnato nessuno Guarda anche il naso Il più vasto massiccio montuoso di Venere è grande come Roma, la Svizzera, l'Africa, la Terra La Svizzera, così è proprio a caso L'Africa Ma sono impossibili queste domande? Ma come si fa? Sapone grasso O mirtillo di montagna Questo è sapone grasso sicuro neanche forse Ciò non abbiamo ancora preso una cattiva Guarda che ci provo ancora Come senti? Madonna che c'è C'è le lacrime Guarda che c'è le lacrime C'è Tito? Com'è? Ti piace? Buono eh? Buonissime Oddio guarda qua Ho già fatto un rutto al sapone grasso Che schifo Dove è stata trovata la maggior parte dei meteoriti? Sara in Antartide, nel mare del nord, nella Pampa Sara Andiamo in Antartide Oh cerume gelatinoso La mia sposa Prego è quella rossa Mangia Mangia Eh adesso te devi mettere in bocca Io me la sono messa tutta in bocca senza paura Cattiva Vuoi un po' d'acqua? No Mi viene a vomitare solo Fa sentire Ah ah Cosa di orecchia Guarda che questa è la ciliegia No amore Fide ti mando Fa sentire Questa è effettivamente ciliegia No Adesso provo l'altra Questa è cattiva Per me sono tutte cattive Ti detti È uguale Io avevo detto che la mia preferita sarebbe stato il cerume gelatinoso Mi è piaciuta se era quello Dove si trovi il Non so neanche come si Barringer Meteor Crater Sulla Luna Su Saturno Sulla Terra Su Plutone Su Plutone Sulla Terra Ma queste domande è impossibile Cos'è? Fogna putrida o ribes blu È la burra Potrebbe portarmi all'inferno Aspetta che c'ho ancora il cerume gelatinoso attaccato da dentro Vedi calore la cerume Ehm C'è tutto ciò Ehm Madonna ragazzi Non so più Io non ce la fa Ehm Mangione una che scelgo io C'è fuori Che c'è cattiva Allora andiamo avanti E' questa Sarà la caravana più buona Cattiva Che non ha mangiato RRAPONO NOOOOO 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 Che? C'è cattivo? Ti da un bacino Ma forche cara E' un manzo 2 Ah un pannolone del nonno Davvero? Ma sei il bene? Ma vorrei uscire il pannolone del nonno Vuoi melone? E' melone mongolino Vabbè che a me non ci piace A me non mi piace il melone Melone? Vedi che era buona Eh c'avevo ancora la fogna chiedo scusa eh Ti faccio una bella domanda Spero che tu peschi l'inferno proprio No dai Sei sempre la tua amorosa Gialla Vomito pustolente o tropical lime Infatti c'è il vomito pustolente Vomito pustolente Vomito pustolente Non so perché ma me lo ricordavo Che cosa conteneva il telescopio di Newton? Batterie, lampadine, lenti, specchi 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 Due Vanno sa a bailar Vanno sa a bailar Lenti Lo verde Pesce marzo succo di pera Facciamo la verde Amore, ma quanto sei bella, vuoi sentirla te? Dimmi se questa è buona Non lei se la magna Se la magna ragazzi, forse è pesce, perché è pesce se la magna È un pesciolino, vuoi ammazzare i giardi Quella cattiva? Sì Sette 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 Finita ragazzi Ho perso, una volta alla volta che avevo vinto, questa volta ho perso Però adesso continuerai ancora un paio di volte, senza domande Pustetta selvaggia, Oli, cuore, il cuore, il cuore Oli, cuore, il cuore Oli, cuore, il cuore Oli, cuore, il cuore Oli, cuore, il cuore Faccio il cuore, faccio il cuore Vieni Faccio la mia Giulia, vuole sentire le pustelle Pesce marzo di nuovo Tu sì? Ale, è pesce Allora, mangio Mangia, mangia Sei pesce marzo Ma non è possibile Lei riconosce Certo Tocca a lei Gli hai scelto il panorone del nonno Buona, bellone Bellone Di famiglia proprio Vabbè ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto Se usciranno altri nuovi gusti, non sono sicuro, la faremo Ma dai, io mi divento, adesso ne mangio un'altra È buona D'accordo, che buco di più Noi ci vediamo nel prossimo video Lasciate un mi piace Un commento Un consiglio E noi ci vediamo nel prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao Vuoi prenderne un'altra? Sì Prima la te Buona Ma che buco ricorso È incredibile Ciao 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 Ciao